Ni hanami marhitehon SKP nokkonai, na paundukkon simanjujung sapuluh jari-jari nasiam, baen nasiam ma hatani. HP-nya pun pipo. Kau tahu di sini ini ku boleh. Ku cocokkan sama di HP. Di HP pas warnanya. Tahu, tengoklah jauh beda. Iya, terima kasih. Emang hata ni parboruan ni nasiam. Pas beli jilbab. Di HP ku cocokkan. Sama warnanya. Enggak loh, di HP warnanya ini sama. Hah? Kan dua kali aku memboli. Pertama sebelum lebaran kan aku boli. Jadi marhitehon ai tongtong ni hanami, domma tongon hanami lobei nasiam mangundukkan simanjujung ni hanami tambah 10 jari-jari ni hanami, marhitehon na hurang na lepak ni hanami. Sihol ma hanami ai ma na manjalo pasu-pasu ni santan ni hanami, ronsi das na marsanina. Tarsongon hata ni umpasa na mangkatahon, biang ni pamanggung na semua. Coba, Bang. Suruh aja orang itu, abang bilang gitu. Gak usah ganti-gantian, semua harus ini. Parboruan nami, marhitehon hasil bolon saani das na marpariban. Baru nanti satu juru baru bikin dua meja, udah. Baru pas bagi dua. Kalau keluarga sore nanti undangan orang rumah. Ia sonai ma na boi tarondokon ni hanami marhitei hatortor, na patapi pasu-pasu barisan parboruon ni hanami. Sai andohar ma tongon, daoh-daoh ma humbanta haganup obat-obat na seng jenges, murah parrajahianta, horas hita ganupan, sarsongon hata ni umpasa na mangkatahon, boras ni sabur-saburan i babou ni pinggan pasu, horas ma tongon hita haganupan anak tondong anak boru, Tuhan ma na mangandos pasu-pasu. Ia, jadi ibagas panorang on, domma tongon marnotor hita rombang. Tapi tongon na somal, parlobei ia tahun hanami, on panorangta do on, na mambere tondolon ni supak, ai ma hubani sanina, parumaen pahompu. Ya udah, istirahat. Sonari nasiam, parlobei ma suhut na marsanina, ronsi das orang tua, ronsi das na marsanina pariban. Siap? Siap. Anggo sonai do, pengantin maju ke depan.